baba, borokno hai. Hai. Bahai tongbai hinwi sadi borokno. Khangri bwtwi tong hwnkha mo. Omo twi wngwi tong. Tabuk generation ni tamo hostel. Sari kaham, haino hai jotono lamsogo ani YouTube channel o. Eko a nugwi mankha norok, omo ani logini borok. Borok a romwi laimani aswk mankha jon aswk. Borok pa jon aphu 5.5 kg mankha naisok. Yango hwnkhe program cholinai tongo chini nok bwskango hall o. Khwna wngnai amo. Kemoni bagwi borok decoration rok tiyar khai tonglaio ta. Borok dol dol wngwi tongkha. Hwnkhe chwng khe yango a sai tonglaio. He naisila muno. Kisa mwsa phunukgani. Aswk khe yang kahai da. Khangri bwtwi phunukgani kisa. Khangri bwtwi khe tong hwnkha mo. Da, da. Bwtwi sa khangri bwtwi tong hwnkha mo. Omo twi wngwi tong. Bini yakung khe loriya de ba? Yakung loriya, bini yakung no tong ba. Yakung tong bole. He bongni bwkha bai yak. Aro no yakung, aro no yak. Aro yak ta. Bini yakung da tor, yak da tor sade. Oi, khangrai ni yak da tor yakung. Tam tor ko. Eko a songwi tongkha. Omo tei kolya jat, mane kolnai, tere tere kolnai. Haiphano pengma hai khe songwi tongo ta swtwi belai saka o riwi hinkhe borok bo rikha. Eko omo hai khe kaisa phano mane kepekya jat ta. Bwtwi rok, thok rok, hasing rok jotono ek loge rijak. Omo hai khe bo thogo. Bo hwnkhe ani kubui no kakani bwsajwk. Bo ri ranani ang bai swrwngmani hwnkhe ang time ri manliya ani kisa problem tongmani bagwi. Hwnkhe bo ri practical o ri raya kho, paper o swrwngmani ba hwnkhe bo ano oro no ri nawi khe rawi nainai hinwi khe phaijak. Tei bono ang tabuk sai tongo kaisa kaisa khe bahai bahai khe khlainai hinwi bo rwngjakno haiphano ri o raya kho ni bagwi ri thepna rok chap maya wngwi tongo ta. Hello, hor kaham, hor kaham, sari kaham. Tabuk koita tangkha? 9ta tamnai tongo, hinkhe tabuk ang mamui songnai. Hinkhe norok nai tongdi. Nokhlai songri sinai. Se ebo nokhlai ko. Tini hinkhe tokti bazar khlai chanai, mungsa songnai. Hinkhe norok nai tongdi. Salo aswk tungya kahai tamjani. Ta sari aswk tungya hai ma tongkha. Hai lama se kam sutiwi tongsu. Tungphla mani. Haito mai muisa khuliya thaising sari ko egg roll chakha. Hinkhe thanda bo nwngkha hinkhe ba aboni swkang. Dibor to maisa jakya phungni mai tei poro chakha ta. Dibor bolte 11:30 rok chakha na hinkhe dibor maisa chaliya. Hinkhe thaising sari bo, thaising sari bo egg roll chakha, biscuit chakha. Hinkhe ba maya khuliya. Mai chaya phano tongmani ta. Jotokhon mukhrwi tong hamjago, hinkhe mukhrwi songwi kisa sa chawi thusinai. Sai pai khe aiko. Tamo box sinai. Khole da. Oro ha kwbangma rwjan bai teriya na na. Nwng khainai ang kholnai. Nwng sadi bo. Kang sai tongo kholde. Tabuk mo nwng kholnai ta. Nongori ta sasu di do, kolok kolok khe tu di do. Bo kholmaya obo. Kholmaya. Choithanai, choithanai. Ai, ko kari khika. Tong sida. Iko mikhum manai borok iko. Borok prize mari sinai. Tong mano. Sino tong ta. Basa rok, bani rok, mang mano chwng khai. Nini abo, reel khainai a chwlani kok hai mang chwla. Swtwi borok bokhol gra nakho. Godok sanani bagwi. Mo bai toknai. Godok rwnai kisa thikung bwswlwi. Bai kaisa phan nangya ta, dai hilai bwla. Iko khijiri song tongmani kisa sa khe hai songo sengsa drop bwla. Pota kaisa song, pota kaisa. Hingke kun phan ya kho o jaga o, swtwi rok, som rok, kun phan ya kho. Swkang dal bai mai no muthung pai gana. O mikhumo no bo thaisa buya, tengsa buya khe ba. Bono gudugo se riri sina. Kaisa phano khom khom no kotorma no iko. Muya gudok chajakya khuna ta kwlai ni. Chajak kha se muitu se manliya, chajakya khuna hai ma tong. Hingke tini gudok no chasinai, gudok chana to khaino muya no ang bo sa khibjago. Ang doro khe favorite hingkha ba. Tini khe gudok chasinai hinwi iko hena ready khai tonkha. Swtwi borok bokrok. Hingke khamta ang riya hin tongo, khamta kwkhai to tep thogo. Belai kuchugo khamta rok chakha hingke. Aboni bagwi khamta rwliya ang kisa kuchukma barwi tongo tabuk. Jang khugrano tabuk. Tabuk hwnkhe chwng papa bai dudh bai biscuit chanai tonglaio iko. Bo papa hwnkhe iko hai hingri papa borokno hai. Hai. Bahai tong bai hinwi sadi borokno. Bahai tong bai. Kaham de tong hinwi sadi. Kaham tong. Na kaham bai sadi. Kaham tong. Dudo thoka papa. Dudo thoka biskit. Nini ma song beng thang kamo? Doctor o. Doctor o. Bini ma song hospital o. Bini ma sajago hinwi. Naina hinmani. Bono oro kwlang thangkha ta. Bono ang dudh bai biskit chari tono tabuk oro. Wngkha chikon bo chanai phu, wngkha kotor. Wngkha ang chanai hinta. Bo borok kaham se, kabya. Bini ma song kwrwi phano ang bai tongo. bo nogo thangliya kho, bini masong khaijak rok. Haiphano thangya hinwi sai tongo. Bo thaya kho se nogo tongo. Nwng nogo thangna papa? Thangya. Thaya ba ang bai tong sinai tini. Ai khana bai khana khana. Khana khubai do. Thwi thang bai sidi tang kai. Tini. Bana bwkhani khalwi rwna pho. Bwkhani khalwi tongo. Khalwi tongo. Khaji bro. Bwrwi khai tongkha, ba khana rwmani hedi koko. Ikon hedi. Ba, bari. Amtwi da, omo tabukni style sabo. 2024 ni da, 25 ni style. 2026 ni style da mo. Tabuk generation ni tamo style. Marno, ani papa bo rwngsugo. Style rok hwnkhe. Khe khagai di kaham khe. Bwswk ta khe khaiman bo mayo. Eko khe. Sidi. Ready? Kok thamai khe ta. Sari kaham haino hai. Hwnkhe papa song to thangbai kha. Thangna naiya wng tongmani bo. Hwnkhe tabuk to hor wngkha eko. Ang tabuk haino tongna kwlaio hwnwi ri sumnai, thaiching bono yong song phaiwi ri kwlang thang paio. Hwnkhe shirt tinta kwlangjak. Hwnkhe o shirt tinta no ang tabuk rabainai. Shirt tinta rabainai. Hwnkhe omo hwnkhe to nighty se. Chikon tei bara khaijaknai ta. Palazzo ranai tini no. Tei omo shirt tinta ranai, palazzo ranai, je ranang joto tini rai khibainai. Pai mankha hwnkhe khwna bising omo complete khlainai o rino. Hwnkhe tabuk ang ri ragrana haino hai malai phinai. Phung kaham jotono no ani phungni samung obo tini. Omo bai ang tabuk mwkhang khe cha nwngwi ata kwrwngno chai tongwrwno. Ata kwrwng khe belai thokjago. Hwnkhe omo cha bai omo mwkhang khe manwi boksa swnai ta. Hwnkhe ang bono kisa oro aswk muphun ya, horo muphunnai. Omo hai khe horo muphun khe thokjago ta hwnkhe. Yasku dunok sukha eko. Omo kwchar majaro se bahan bai aku bai kichigwi tongkha. Yasku raphano abo raimaya ta bahan bai aku bai wng tongkha. Kosto nangwi tongkha. Ang swnamwi tongo. Oro hasing, chini, som, suda kisisa rijak kheno. Hwnkhe swnamkha, cake kahim tongkha. Tabuk guys, sari kaham norok jotono. Tak thanda bai ang fast food chanani bagwi belai khe excited wngjak. Tamni bagwi ang belai thokjago do omono best chakar. Obo chini yang nok gana o no manthogo. Hwnkhe oro ang chajakmani karon hwnkhe oro mogodam bo tongo. Aboni bagwi teibo ang chajaksugo ta. Hwnkhe duita tong chabaiya, ekta rwphaidi hinmani duita twi haikha. Hwnkhe kaisa chawi tei kaisa khati toni sinai ta, ulo chawano. Hwnkhe tabuk hwnkhe haino achugwi tongo ang sarik jorao, hwnwi o jora rogo hwnkhe tamjani uansukjago yang yang sabono muitu man, mane saimaya abo hai somoi ta. Jotono happy Sunday, tini hwnkhe Sunday, ri sujak duita duita balti, hwnkhe sal se hamya tini. Aboni bagwi satung naising tongo, hwnkhe tabuk dud muthungjak kutung kutung. Ani phungni tiffin chai paigrana kho, ang mai chaya sini romphe bai dudh no chomwi chana belai khe interesting nangthogo. Chajak sugo hinkhe omo chabaiwi sangpai yakwi girja thangnai. Girjani phaiwi kok kubuni bwkhanai ekdom koitroi do omo tak sujak khlai lainai hinkhe nai tongdi. Pura 1 ghonta ma khlainai thikya video. Khoksa malaiya rang hwnkhe. Khoksa khe sini gala. Mangnai mangnai pala phaijak. Masa pion ta. Video saknai camera. Iko finally paikha, hwnkhe bwkhani busuk simi raya kho, khana phungo rasinai. Tamni bagwi hwnkhe hor wngkha, 9ta ni bisi time wngwi tongo tabuk. Horni ta, hwnkhe chwng start khlailaima bo lerkha bwla, 1:30 bajinai tongkha start khlailaimani. Taise two step hwnkhe ba lerkha. Hakhe tini ni bagwi aswk no wngsinai, haino hai malai phinai next vlog o.